Комсомол күнүн бэлиэтиибит. Онон сибээстээн баргытын комсомол күнүнэн итигистиннигэ эҕэрдэлиибин. Уонна күҥҥэ эһиэхэ эҕэрдэ тылы биэриэҕэ кырдьаҕас комсомолецта бүгүн бу эһи биир дойдулааххыт Максим Кирович Омосов Илин Сибииргэ комсомол диэнин тэрийбитэ, ол комсомола аҕыс сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйнэй кафельнай шествиетин кыттыылаахтарын бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник 5 6 сыллардааҕы комсомольстар ааттарыттан эҕэрдэлиибин! Ура! Амосов бу саҥа олоҕу тутарга саха ыччата түмсүүлээх буолуон наада диэн бу ыччат сойууһун тэрийбитэ. Түмсэн саҥа олоҕу туттуннар, үөрэнниннэр, үүннүннэр, сайынныннар диэн. Онон эһиги бу хатырык олохтоохторо, ыччаттара, оскуола оҕолоро кини кэриэһин толорон түмсүүлээх буолуохтааххыт туох баар дьыалаҕа барытыгар. Үөрэххэ да буоллун, олоххо да буоллун, общественнай да үлэҕэ буоллун. Эйиэхэ үчүгэй үөрэҕи Салют. Производство үрдүк үөрэх диэн путевканан комсомолецтар производствоҕа үлэлии тахсыбыттара. Ол курдук биһиги оскуолаҕа үлэлиир завучпут Яна Егоровна манна биир бастыҥнартан бэйэтин баҕатынан тахсыбыта. Кини бүгүн комсомол күнүгүнэн эһиэхэ эҕэрдэ тылын уонна алгыс тылын этэйэхпин баҕарабын. Эдэр ыччат историятыгар биир бэлиэнэн Саха сиригэр оскуола производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн хамсааһын буолбута. Онно Нам орто оскуолатын бүтэрбиттэр, Хатырык орто оскуолатын бүтэрбиттэр. Оскуола кэнниттэн бу Омоһоп совхозка совхоз этэ ол саҕана Маймаҕалаҕа Хатырыкка иккилии-үстүү сыл ситиһиилээхтик үлэлээннэр үрдүк үөрэххэ киирэн билигин бары үөрэхтээх үчүгэй үлэһит буола сылдьаллар. Ол курдук биһиги Маймаҕаҕа Нам орто оскуолатын бүтэрбит түөрт кыыс кэлэммит 72-73 сыллаахха үлэлээбиппит. Биһи наставникпытынан эһи билэҕит Жиркова Мария Николаевна үлэлээбитэ. Кини билин бочуот знага икки төгүл бочуот знага орден кавалера. Билин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кини бастакынан оройуоҥҥа 300 тыһыынча кирбиилээх кирбиини ситиспитэ. Ол курдук эдэр ыччаттар, комсомоллар оскуола кэнниттэн кэлэн ыарахан үлэни билэннэр дояркалар ыарахан үлэлэр көмөлөһөн күүс-көх буолбуттара. Маннык хамсааһыннар биһиэхэ билин да тахса туруохтуннар диэн ханна кыаттарбатый да онно эдэр ыччат таҕыстын диэн эһигинэхэ баҕа санаабын этэбин. Барыгытыгар баҕарабын үөрэххитигэр ситиһиини, доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Тургутун комсомол күнэ! Тургутун эдэр саас! Онон манан биһиги бу фамилия сессия бүтэр мантан кээбилин торжественнай чааска кулуппа ыҥырабыт. Уонна бары үчүгэй бирэртэ бардьыныгыт. Ура! Сессияны чааскытыттан оҕолор тарҕаныахтара. Бары умулларабыт, умулларым бары бите киирэбит. Тэр умуллартыаха. биирдии киһиэхэ комсомол диэн тыл аҥардас олоҕун эрэ кэрчигэ буолбатах, бу тыл хаһан да хатыламмат, өлбөөдүйбэт кэрэ өйдөбүлү хаалларбыт комсомольскай эдэр саас кэминэн буолар. Хас биирдии көлүөнэ комсомолецтар бэйэлэрэ тумус туттар дьыалалаах геройдардаах буолаллар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейынан комсомол 80 сылынан эһигини эҕэрдэлиир нэһилиэк баһылыга Данил Данилович Пахомов. Баһаалыста. Бастылына bir дойдулаахтарын. Эһигини бүгүн араас көлүөнэ ыччаттары барыбытын комсомол 80 сааһын туолар ынырайдаах бырааһынньыгынан администрация аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кырдьыга даҕаны араас көлүөнэ ыччаттар барыта комсомол оскуолатын баран үлэ араас сүүрээнигэр активнайдык кыттыбыттара. Ол да иһин биһиги дойдубут бүтүн Россия үрдүнэн бу комсомол 80 сааһын туолуутун тэрээһиннээхтик бэлиэтиир былааннаах мероприятиелары ыйы быһа ыытта. Биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгин араас көлүөнэ ыччаттара уонна билиҥҥи ыччаттара бу хамсааһыҥҥа активнайдык кытыннылар. Ол иһин кинилэргэ, киниэхэ биһи ыччаттарбытыгар тоһоҕолоон биһи кулууппут үлэһиттэрэ үлэһитигэр грамота, почетная грамота туттарыллар. Ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Почетная грамота. Оргкомитет правительства Республики Саха по подготовке и проведению 80-летия Ленинского комсомола наградил коллектив Хатырыевского дома культуры Намского улуса. Разрешите вручить Дорофеевой Прасковье Дмитриевне. Эҕэрдэ тылы көрдөһөбүн улуустааҕы мунньах мунньахтар депутаттарын Хатырык нэһилиэгин депутатыгар Мария Семеновна Игнатьева. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах Хатырыгым нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, убаастабыллаах ыалдьыттар уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ мустан олорор күндү үөрэнээччилэр. Улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан уонна тус бэйэм үлэлиир тэрилтэм аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн алта орденнаах албан ааттаах Ленскэй комсомол төрүттэммитэ 80 сылын туолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ленскэй комсомол дэлэҕэ даҕаны алта ордены мээнэҕэ ылбатаҕа. Ол курдук кини гражданскай сэрии кэмнэриттэн саҕалаан Аҕа дойду Улуу сэриитин бириэмэтигэр, ону таһынан сэрииттэн эмсэҕэлээбит куораттары чөлүгэр түһэриигэ, олоҕу салгыы сайыннарыыга, совхозтааһын, колхозтааһын кэмнэригэр ханнык даҕаны кэмнэрдээҕэр күүстээх, сүҥкэннээхэй улахан үлэни ыыппыта. Ол туоһутунан биһиги бүгүн ааттыахпытын сөп. Бу бүгүҥҥү саалаҕа мустан олорор уонна билигин бу сыанаҕа ыҥырыллыахтаах биһиги бастыҥ комсомолец дьоннорбутун, урукку кэмнэргэ оскуола, производство үрдүк үөрэх девиһинэн үлэлээбит бастыҥ мааны ыалдьыт дьоннорбутун. Баҕарабын эһиэхэ дьолу-соргуну, кэнчээри ыччаттарга история кэрдиис кэмин таба өйдөөҥҥүт, бу урукку кэмнэргэ баар була сылдьыбыт комсомол идеяларын ыһыктыбакка, дьулуурдаах, тулуурдаах, аныгы олохтон самнан-саллан хаалбакка, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиилээх уонна инники олоххо эрэллээх дьон буола үүнэргитигэр баҕарабын. Байбалар. Эдэр ыччат төһүү күүс буолан ыарахаттартан чаайбакка, көхтөөхтүк үлэлээн үлэттэн дьоллонон инники күөҥҥэ испитэ. Олох историятыттан комсомол кэрэ-бэлиэ кэрчик кэмнэргэ сотуллубаттар. Биһиги республикабытыгар биэн алта сылтан алмаас промышленноһын сайыннарыыга комсомолецтар, ыччаттар саамай активнай кыттыыны ылбыттара. Саха сириттэн уон сыл иһигэр 5300 комсомолец путевканнан барбыттара. Биэн аҕыс сыллаахха биһиги оройуоммутуттан уолаттар комсомольскай путевканнан үлэлии барбыттара. Онно тиийэн дойду араас муннуктарыттан кэлбит сүүһүнэн ыччаттары кытта Мирнэй куораты бастакы акылаатын уурсубуттара. Билигин сыанаҕа ыҥырабын бу Мирнэй куорат акылаатын уурсубут биһиги биир дойдулаахпытын, тыыл, үлэ ветеранын, аттыбытыгар олорор Егор Кириллович Собакины. Баар буоллаҕына баһаалыста сыанаҕа тахсаргар көрдөһөбүн. Егор Кириллович, туох да? Эмиэ бу сыл биэнал сыллардаахха Хатырык орто оскуолатын бүтэрэн, комсомольскай путевканан тахсан аҕыс оҕо үлэлии фермаҕа тахсыбыттара. Сыанаҕа ыҥырабын тыыл үлэ ветераннарын, түөрт сыллардааҕы комсомоль путевкатын туппут дьоммутун Тимофей Петрович Охлопковы, Пахомов Данил Даниловиһы, Пахомова Матрена Семеновнаны, Собакина Мария Даниловнаны, Семенова Ульяна Андреевнаны, Прокопьева Анастасия Харлампьевнаны, Лукинов Иван Михайловиһы, Попова Клара Кирилловнаны, Колесова Анна Ивановнаны, Амосова Анна Николаевнаны, Лукинов Иван Николаевиһы. Бүгүн эҕэрдэ тылы мин көрдөһөбүн. Биһиги ыраах сиртэн кэлбит ыалдьыттарбытыттан Клара Кирилловнаттан баһаалыста эҕэрдэ тылы көрдөһөбүт. Манна микрофоҥҥа бар. Дьэрэ, дойдум, дьонум, оҕолорум, оҕолоро бүгүҥҥү үөрүүлээх комсомол 80 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Так, дьэ мин уһуннук этиэм суоҕа. Так, биһиги ити бу манна сыана таххан олорор оҕолор диибин. Так, эмээхситтэр. Төрт сыллааҕыта биһиги манна Хатырык орто оскуолатын бүтэрэн бараммыт 58 сыллаахха комсомол путевкатынан оскуола производство уонна үрдүк үөрэх диэн девиһинэн салайтаран комсомол девиһинэн салайтараммыт манна Ворошилов аатынан холкуоска үлэлии тахсыбыппыт. Так Онно биһиги икки сыл чиэһинэйдик, үчүгэйдик үлэлээн, биһи холкуос производствотыгар ханнык туох да үлэттэн иҥнибэккэ, биригэдьиирбит ханна салайар да, ханна ыарахан учаастак баар да, онно баран үлэлээн, бар икки сыл чиэһинэйдик үлэлээн бараммыт, үөрэххэ баран, Билигин оттон бу кырдьаҕас учууталлар, кырдьаҕас производственниктар буолан сылдьабыт. Онон ыччаттарга анаан этиэххэ наада, Союз тэринэн билигин даҕаны ыччаттар түмсэҥҥит, бэйэҕит союзтаах буолаҥҥыт, бэйэҕит нэһилиэккит, улуускут чиэһин үрдүктүк тутар буола улаатаргытыгар, үлэлииргитигэр баҕарабын. Дьэ уонна барыгытыгар доруобуйаны, бэрээдэги баҕарабын. Байыбалары. Бу олороллор 4 сыллааҕыта бастакы комсомольскай путевканы тутан үлэҕэ тахсыбыттар. Билигин эҕэрдэ тылы көрдөһөбүн Колесова Анна Ивановнаттан. Баһаалыста. Эһиги истибиккэ курдук, биһиги бу сыанаҕа тахсан олорооччулар биэн аҕыс сыллаахха бары тутуспутунан комсомол путевкатын тутан үлэҕэ тахсыбыппыт. Ким производствоҕа, ким оскуолаҕа. Холобур, мин оскуолаҕа старший пионер баһаатайынан миигин хаалларбыттара. Тоҕо онно хаалбытым. Онно мин Баһаатайдыыр пиэрмэбэр үрдээх үчүгэй оҕолор бааллара. Бу манна олорооччу, бу оскуола оҕолоро Эһиги ийэлэргит оччолорго бары активнай баҕайы пионердар этилэр. Биһиги былаан быһыытынан бастаан үөрэх, онтон производство, онтон үрдүк үөрэх диэн девиһинэн биһи пионердарбыт ханнык девизтаах үлэлээбиттэрэ, үлэлээн кэлбиппит. Ону мин этиэхпин баҕарабын, пионер, пионерскай тэрилтэ хаһан баҕарар, ханнык баҕарар оскуолаҕа баара олох үчүгэй этэ. Тоҕо диэтэххинэ, оҕолор туох эрэ кэрэҕэ, үчүгэйгэ бары тардыһаллара. Пионерия оччолорго үрдээх үчүгэй оскуолаҕа коллективы түмэрэ. Ону мин эһиэхэ кылгастык этиэхпин баҕарабын оҕолор. Эһиги бэйэҕит оскуолаҕытыгар, бу төрөөбүт оскуолаҕытыгар мин үөрэммит оскуолабар баҕарыам этэ оҕо тэрилтэтин баҕар пионерия диэбэккэ пионердар да диэбэккэ атын ханнык эрэ хайысханан ааттаан оҕолорго эмиэ тэрилтэ тирэргит буоллар оҕолорбут эһиэннэрэ бэрээдэккэ үөрэххэ ситиһиилэрэ туора кыраҕа тардыһыылара баар буолуо дии саныыбын. Онон оҕолорго мин бу саалга олорор үөрэнээччилэргэ баҕарыам этэ бары үчүгэй дисциплинэлээх, өссө сэмэй, да үөрэххэ тардыһыылаах, да 11 кылаастар быйыл бүтэрэҥҥит иһи арааһа бары үрдүк үөрэххэ туттарса сатыаххыт. Ол иһин эһиэхэ баҕарыам этэ сааскы экзаменнары ситиһиилээхтик туттаран бары үөрэххэ киирэргитигэр, оттон коллегаларбар, учууталларга баҕарыам этэ эһиэхэҕэ үлэҕитэ үрдүк ситиһиини, кытаанах доруобуйаны. Бука бары доруобай буоллун, эһи үрдүгүтүгэр куруук ыраас халлаан турдун. Байыбалары. Эҕэрдэ тылы көрдөйөппүн баҕарабын Анна Николаевна Аммосоватта. Күндү дойдум дьоно, дойдубун ахта кэлэн турабын. Оҕолорбут оҕолоро, оҕолорбут. Эһиэхэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бу комсомол аҕабыан сылынан истинник итиитик эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Былыр биһиги биэһэн аҕыс сыллаахтан биэһин сэттэ мин биэһин алта сыллаахха комсомолга киирбитим хойутаан, ол да буоллар Үргүллү холкуос производствотыгар үлэлээн үлэлээбиппит, наар сүөһү көрүүтэ. Ол гына сылдьан ол быыһыгар эмиэ техникаҕа, комбайнерга ааны саахтанан икки сыл үлэлээбитим. Онтон холкуос, сопхуос булгаахтардарын үөрэҕэр киирэн үөрэнэн наар ол кэнниттэн 62 сылтан ылата ол бухгалтерскай систиэмэҕэ сэбиэт үлэһитинэн иҥин үлэлээн бачча кэлэн уже пенсия тахханан олоробун. Мин этиэм этэ бу урут оҕолор биһиги оҕо ааспытын олус үчүгэйдик саныыбыт, олус үчүгэйдик өйдүүбүт бу туох баар миэлэһиттэн тиийэ өйдүүбүт кыра ааспытын. Кыра ааспытын биһиги сэрии ыарахан сылларын кэнниттэнээҕи олоххо олорбуппут, сүрдээх ыарахан олоххо олорбуппут олох. Ас-таҥас тиийбэт, биһи оскуолаах идьаммыт биир платьенан, биир ырбаахыны, сиидэс ырбаахыны өтүүктүү-өтүүктүү, өтүүк да уоҕунна, тэллэх анныгар угун ону аккуратнайдык таҥнан улаатан бу хойукка диэри ол үлэһит буолуохпут диэри оннук олорбоппут. Холобур мин техникумҥа түөрт үс үс сыл үөрэммитим, онно биир платьенан үөрэнэн таххыбытым. Ити биэһин тоҕус сылтан 62 сылга дылы этэ. Онтон дьэ бу олох көнөн арыччы үчүгэй буолан дьэ бу оҕолонон урууланан билигин ол кэнниттэн наар үлэлээн оттон бу сынньалаҥҥа кэлэн турарбыт наһаа түргэн эбит наһаа түргэнник ханыгыбын олох чыычаах түннүгүнэн элэс гынан ааспытын курдук буолла Онон оҕолор эдэр ыччаттарга ыҥырыам этэ бу урукку комсомоллар үлэлэрин-хамнастарын туһунан кэпсээтэххэ, туох да сүрдээх элбэх үгүс эһиги литератураны үчүгэйдик ааҕаргыт эбитэ буоллар, комсомоллар үлэлэрин үчүгэйдик билиэ этигит. Ол гынан баран билигин аныгы оҕолор наар телевизорга охтон хааланнар комсомол олоҕун, урукку олоҕун соччо сорох-сорохторо үчүгэйдик билбэттэрэ, үчүгэйдик чиҥник билбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Урукку киинэлэр, урукку кинигэлэр туохтан аһа биһиэхэ идеал буолан биһиги Төһө даҕаны ол дьадаҥытык уонна төһө даҕаны ол буолбуппут иннигэр оннук киинэлэри, киинэлэр геройдарын, кинигэлэр геройдарын батыһан улаатан бу кырдьан турабыт. Онон мин билиҥҥи оҕолортон оҕолорго баҕарыам этэ, үгүстүк кинигэни ааҕыахтарын наада, ол хаалбыт олох диэн буолбатах, урукку олоҕу, урукку Амма Аччыгыйын суруйууларын, Николай Якутскай суруйууларын ити улахан суруйуулара ааҕарга да эбитэ буоллар, эһиги саха олоҕун, урукку олоҕун, саха историятын олоччу билиэх этигит. Билигин саха саха буоллум диэн турар бириэмэбит. Биһи периодпутугар саха диэнни сахалыы хаҥарарбытын абааһы көрөллөр этэ, үтүрүйэллэр, хабырыйаллар этэ. Саха тылын, холобура саха тылыгар түөркэ-биэскэ үөрэнэр этибит. Нуучча тылын ула кыайан туохтаабат, үөрэппэт, ыарырҕатар этибит. Оттон билигин холобур үрдүк үөрэххэ киирэр буоллаххытына, даже сахалыы туттараны киирэр. Хаарыаны да биһиэхэ оччолорго оннук эбитэ буоллар биһиги баҕар арыыччы биир тутум үрдүк оҕустук үөрэнэммит үлэһит буолбут буолуо этибит. Онон эһиэхэ билигин туох барыта үчүгэй, бэйэҕит тылгытынан саҥараҕыт, бэйэҕит тылгытынан үөрэнэҕит. Конечно, билигин нууччалыы тылы омук тылын оҕо барыта билэр, оҕо барыта өйдүүр. Онон мин билиҥҥи ыччаттартан көрдөһүөм этэ уонна кинилэргэ баҕарыам этэ, бу бэйэлэрин сахаларын дойдуларын харыстаан, саха сирин саха дэтэн, саха ыччатын саха дэтэн сүрдээх үчүгэйдик улаатаргытыгар уонна бу ыччат түмсүүтүн түмсүүтүн ыччаттар түмсүөхтэрин наада, ыччат обществотын олохтуохха наада. Урукку комсомоллар төһөлөөх үчүгэй мунньахтыыр этибитий, төһөлөөх үчүгэй тыл этэн, бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһар этибитин, пионердэр, холобур мин эмиэ баһаатай этим, кыра кылаастарга баһаатайдаан туох да дьаххай активнай, алдьархайдаах улахан концердары туруоран иҥин гынан оскуолаҕа Бахатыры оскуолатыгар оҕордук улааппыппыт. Онон билиҥҥи ыччаттарга баҕарабын чэ туйгун доруобуйаны, үчүгэй бэрээдэги уонна үрдүк ситиһиилээх үөрэҕи. Манна олорор бары табаарыстарбар, доҕотторбор туох да үчүгэй олоҕу уонна доруобуйаны. Туох да диэн этиэхпин баҕарабын бу дойдубар кэлэммин ахтан, үөрэн, долгуйан турабын. Бары дьоллоох буолуохайын. Спасибо. Биһэн алсылардаахха бу комсомольскай путевканан үлэлии тахсан бараннар бу ыччаттар аан бастакы комсомольскай сыбайба тэрийбиттэр. Аан бастакы сыбайбаны тэрийбит буруйдаахтарынан буолаллар Матрена Семеновна уонна Данил Данилович. Билигин эҕэрдэ тылы көрдөһөбүн ол сыллардааҕы комсомольскай секретарь солбуйааччытыттан Ирина Антоновна Слепцоваттан. Ленинскэй комсомол 80 сылын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн манна мустан олорооччу кэнчээри ыччаттары оскуола оҕолорун комсомол эдэр ыччаттары орто саастаах дьону бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Оччотооҕу комсомолистар эппикки курдук үрдүк оскуола производство үрдүк үөрэхтиин девиһинэн тахсаннар үлэлииллэр этэ. Мин биэһэн сэттэ сыллаахха кэлбиппэр бу тахсыбыт оҕолор тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаллар этэ. Онно ити биһи билигин сынньанар пааркабытын күргэни таххааттаҕына бэрт кыратык кыараҕастык бурдук төгүрүтэммит паарка оҥорбуппут уонна стадиону төгүрүччү ким Валентина Петровна дьиэтиттэн Симирэптэр дьиэтигэр дылы уонна ити стадион ортотугар дылы стадион оҥорбуппут. Ол онно барытыгар баҕана туруораммыт ыһыахха дылы диэли ыччаттары үлэлэппитим. Онно бары активнайдык кыттаннар ол парка уонна стадион бүтэйэ бүппүтэ. Итини биһиги эдэр ыччаттарбыт кэлэр кэскиллэрбит инники сынньанар сирдэрин харыстаан, кэҥэтэн, дөксө үчүгэй паарканы тутан үлэлии сылдьалларыттан саҕалаабыт дьон биһиги долгуйа үөрэбит. Оччотооҕу Сэбиэт председателинэн Иван Николаевич Попов уонна билиги почеттаах иннилаҥа олороллааһы Александрович Дьяконов миигин батыһыннара сылдьан бу манан маннык күрүөлэт, манан маннык туохтар диэннэр сүбэлээн биэрбиттэрин бу баар курдук өйдүүбүн. Ол сынньанар сиргитин инники өттүгэн даҕаны кэлэр да кэнчээри ыччаттары өйдүүр-саныыр гына үчүгэйдик тутуохтара диэн эрэнэбин. Уонна биэһэн аҕыс сыллаахха орто оскуоланы бүтэрэн бүтэрбит оҕолортон 20 оҕо тутуспутунан производствоҕа икки сыллаахха үлэлии тахсыбыта. Олор истэриттэн Хатырык нэһилиэгэр тоҕус оҕо хаалбыта. Ол тоҕус оҕоттон аҕыһа манна баар, оттон Ульяна Андреевна кыайан кэлбэтэ. Хатырыкка түөрт оҕо үлэлии хаалбыта. Данил Данилович Пахомов, Матрена Семеновна Пахомова, Прокопьева Анастасия Харлампьевна уонна Савакина Мария Даниловна. Маймаҕа үлэлии барбыттара Ульяна Семеновна, Семенова Ульяна Андреевна уонна Савакина Мария Даниловна Маймаҕа барбыта уонна Анна Николаевна олорор. Оттон бу манна уонна хаалбыт эти Попова Клара Кирилловна диэн. Кинилэр бу олороллор. Бочуоттаах комсомольскай күннэрин бэлиэтии кэлэннэр. Онон мин кинилэри үрдүк үөрэх производство оскуола үрдүк үөрэх производство диэн девиһинэн аан бастаан Хатырык нэһилиэгин тахханнар колхоз ыарахан үлэтигэн үлэлииргэ сөбүлэммиттэринэн эҕэрдэлиибин уонна кинилэр комсомолтан ылбыт эдэр эрчимнэринэн билигээҥҥэ дылы эрэллээхтик уонна чэгирлик-чэбдиктик сылдьаннар дойдулара тупсарын туһугар кыһаллан үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ол курдук 40 сыл анараа өттүгэр Данил Данилович Пахомов Матрена Семеновна оччотооҕу Слепцов этэ. Оннун комсомольскай свадьбаны оҥороллоругар райкомол секретари оччотооҕу секретарь Винокуров Дмитрий Иванович этэ. Олор кэлэннэр өссө Попов Иван Иванович тэрийэр сиэктэритэ Марков Николай Филиппович диэн эмиэ хатырык. Ол кэлэннэр өрө көтөҕөннөр комсомольскай свадьбаны аан бастаан эһиги тэрийин диэннэр биһигини кулуупка үлэлииритим оччотооҕуга оскуолаттан Сапосикова Валентина Михайловна секретарь этэ. Дьонон үйэ-хаайа тутаммыт кинилэри комсомольскай свадьба, маҥнайгы комсомольскай свадьбаны тэрийэн сыбаайбалаабыппыт. Укураат бүгүн алтынньы түөрт күнүнэн кинилэр оҕорбуттара. Ол аата түөрт дьон сылларын туоллулар. Онон мин бу маҥнайгы комсомольскай сыбаайбаны тэрийсибиппинэн уонна паарканы олохтоспуппунан, саҕаласпыппынан киэн туттабын уонна бу үөрүүлээх күнүнэн маҥнайгы комсомольскай сыбаайбалаахтары Матрена Семеновна Пахомованы уонна Галина Пахомовтары түөрт диэн сыллаах комсомольскай сыбаайбаларынан истиҥнэйтэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Ити курдук эҕэрдэлээн тураммын комсомольскай сыбаайбаны тэрийсибит ааттарыттан уонна кинилэр биир кылаастаахтарыттан тутуспутунан сопхуоска таххан бу Победа сопхуоска үлэлээбит бу олорор ыччаттар ааттарыттан өйдөбүнньүк бэлэх туттарарбын көҥүллээ. Икки сүрэхтэниитэ чаһы курдук тиҥилдин, кураан курдук тыаһаатын, өрүү чэгиэн-чэбдик тапталлара уҕараабакка олордунар диэн уһун үйэҕэ олордунар диэн алҕаан турарбын туттараммыт көҥүллээ. Спасибо, Ларин. Бу үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэтин тириэрдэр сцена үлэ ветерана Аграфена Егоровна Левина. Кини туоруутугар истиҥ эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиэм. Хамилире бэлэхтиир Муһан сарсырда Хомуспун сахалыы Сисарасылаһы чудардан Хомуспун сахалыы титир Сисарасылаһы чудардан Эйиэхэ миилире бэлэхтиим Маҥнайгы күммүтүн эргитэн Оҕоспут сыллардан бичиргии Күн тахсар ыллыгын сэгэтэн Оҕоспут сыллардан бичиргии Күн тахсар ыллыгын сэгэтэн Эйиэхэ миилире бэлэхтиим Дьолбутун куубалы сырдата Инники кэнники түмэтин Ситэки үөҕэр куттаран Инники кэнники түмэтин Ситэки үөҕэр куттаран Спасибо. Юбилейынан эҕэрдэлээн туран биһиги ыалдьыттарбытыгар махтал суругу туттарабыт. Ленинскэй комсомол аҕыс сылыгар аналлаах комсомольскай патриотическай ырыалар конкурстарын дипломана саамай саастаах толорооччу ааты ылбыт тыыл үлэ сыана ветераннарын толорууларыгар ветеран комсомолецтар ырыалара. Күндү дьоммутун эҕэрдэлээн тураммыт бу тэрийэр комиссия улуустааҕы тэрийэр комиссия ыыппыт бочуотунай грамотатын ааҕан тураммын туттарабын көҥүллээн. Ленинскэй комсомол тэриллибитэ 80 сылыгар аналлаах ыйы тэрийэр улуустааҕы хамыыһыйата уонна комсомольскай патриотическай ырыа антологията конкурс жюрита вокальнай ансамбль Хатырык наҕараадалыыр уонна саамай саастаах толорооччу диэн ааты иҥэрэн туран бу грамотаны туттарабын буолла. Спасибо. Музыкальнай эҕэрдэтин тириэрдэр Мария Черноградская. Бу ааспыт аҕыйах сылга комсомол кэккэтигэр иитиллэн кэлбит эдэр ыччат чэрдээх илиитэ тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар кылааттарын киллэрбиттэр, мөлүйүөннэн уолаттар уонна кыргыттар кыайыыларынан уонна хотууларынан биһиги киэҥ туттабыт. Барҕа махтал буоллун кинилэргэ! Комсомол аҕыс сылынан эҕэрдэлиир кырдьаҕастар ааттарыттан Евдокия Алексеевна Слепцова. Пожалуйста. Оҕолор мин комсомол аҕа уон сааһынан эһитини саамай эдэр ыччаттары эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Мин сэрии аҕана комсомол путевкатынан тракторы тракторы үөрэҕэр үөрэнэ сылдьыбытым икки ыһын. Мин ити Бөтүҥ нэһилиэгэр үлэлээбитим. Биир сыл трактор туоҕар тракторынан үлэлээбитим Бөтүҥҥэ. Онон итиитин Максим диэн баар этэ, бирисидээтэл, Дмитриев диэн баар этэ, туох биригэдьиир. Онно мин тракторынан үлэлии сылдьыбытым сир сир хорутуутугар. Онтон онтон тураммын кэнники туох Бөтүҥҥэ кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьыбытым. Онтон туохтаабытым налоговай ааҕыҥҥа үлэлии сылдьыбытым. Сэрии аҕана сэрии аҕана аччык дьонтон хаччыныыла сүрдээх эрэйдээх этэ. Бу дьабарааскыны иһии олорор дьоннортон хаччыны мин көрдүүр этим. Туох да хаччылара олох суох. Дьабарааскы этин кэннин эрэ буһаран сии олорор дьоннортон хаччы көрдүүрүм. Ол былааммын толороммун бу Сталин мэдээлин сэрии саҕана Биһиэхэ биэрбиттэрэ үчүгэй отличник үлэһиттэргэ ударник отличник финансовой работы диэн удостоверениелаахпын. Онон бу мин этэмин эһиги биһиги курдук эмиэ үчүгэйдик үлэлээн сааскы үйэҕит тохору диэн бу эдэр ыччаттарга хаамай туһаайаммын этиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи эдэр ыччаттар олох үөһэннэ киһини көрө сылдьаҕыт. Кырдьаҕаһы кырдьаҕас дьон аанньахтыбаккыт, эдэр диэн эдэри аанньахтыбат буолан эрэҕит быһыылаах. Ити олох сыыһа. Онон биһи курдук олох хомсомуоллар биһи хайдах курдук үлэлээн сордуна сылдьыбыппытый, ол курдук үлэлии сылдьыахтааххыт эһиги. Билигин эдэр ыччаттар дьэ олох туһаайаммын этэбин мин эһиэхэ. Онон этэр да тылбын бу мин 19 сыллаах төрөөбүт кырдьаҕас эмээхсиммин. Саамай саамай кырдьаҕастара хатыры иһигэр мин 19 сыллаах төрөөбүтүм. Ону эһи суоттаан күнү хаасаатаабыппын. Ол курдук, ону мин биһиэхэ мин тибилигин эһиэхэ хомсомуол хомсомуолга улааппыт хорсун оҕо ааттарын диэн ырыабын ыллыыбын, ону эһи истин. Үчүгэйдик. Хомсомолго улааппыт хорсун оҕо саастарбын хаһан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Эдэр бэйэ дырыатын, этэр тыл хайгырбыт, хаан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Эчэй көрөр мунньахпар дакалатты турарбын, хаһан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Саҥа олохпунан ыллаан туойан биэрбиппин, хаан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Холкуостары кэрийсэн, сүүрэн сэтэн биэрбиппин, хаһан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Кыра дьадьаҥы иннигэр кыттыһаммыт ыллырбыт, хаһан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Комсомолум хаһытын, хоспасытан аҕарбын, хаһан тоҕумнумуй, хайдах туйбат буолумуй. Ити курдук оҕолор Евдокия Алексеевнаҕа кытаанах доруобуйаны уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Саха сириттэн Байкал Амур магистралын тутуутугар сүүһүнэн комсомолецтар, ыччаттар барбыттара. 1974 сыллаахха саха комсомолун тутар этэрээтин байыастарын кэккэлэригэр биһиги улууспутуттан комсомольскай тэрилтэттэн алта уол барбыттара. Алексей Макаров, Александр Алексеев, Сергей Готовцев, Гаврил Винокуров, Алексей Игнатьев, Василий Дьяконов Байкал-Амур магистралын тутууга тутуһа барбыттара. Төрөөбүт сахаларын сиригэр кэлэр, кэлэн иһэр тимир суолу тэлэтиһэн үлэлээбиттэрэ. Бүгүн мин сыанаҕа ыҥырахпын баҕарамын биһиги ыалдьыттарбытын, биир дойдулаахтарбытын Сергей Готовцевы, Василий Дьяконовы, Александр Алексеевы сыанаҕа тахсаргытыгар көрдөһөбүн. Василий Ник... Иһэр, иһэр. Үргүлдүү сразу Василий Николаевичтан эҕэрдэ тыл көрдөһөбүт. Үтүө кэһэн аҕыһын сыл кыдьык балачча хаас дьон олоҕор аҕыһын бу этэригэр преклонный возраст. Онтон комсомол билигин өссө баара буоллар биһи холоро сүрэхпитигэр дьэ дьэбит общественное общество быһыытынан баара буоллар кини туох да куһаҕаны оҥорбот, наар үчүгэйгэ дьону бэрээдэккэ иитэр. Биһи оскуолабыт оҕолоро комсомолга билигин сылдьаллара буоллар, сайдыа этилэр. Ханнык баара обществоҕа түмсүүлэр, пионер да буоллун, октябренок да буоллун, комсомол да буоллун, барыта дьону сүрүннээн түмэн биир хайысхаҕа ыытар. Олор мин бэйэм кэммэр комсомол ыйыытынан бу комсомоллар, эдэр ыччаттар хаһан баҕара инники иһитэллэр. Саҥа тутуу буоллун, олох саҥа хайысхата буоллун, наар ыччат комсомол этэ. Олоро гражданскай дэһириигэ сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа төһөлөөх эдэр ыччат олоҕун толук уурбута буолуой бу үүнэр көлүөнэ саха ыччата бу билиҥҥи буолар ыччаттар үчүгэй кэрэ оскуолаҕа үөрэнниннэр. кэрэ байылыат олоххо олордуннар диэн. Бу биһи кэннибитигэр олорор биһиннинээҕи комсомолецтар эмиэ кырдьаҕас көлүөнэлэр бу кэлэр үйэҕэ киинэҕэ кинигэҕэ сурулларын курдук үчүгэй олоххо диэ ол туһугар дьон бары комсомол кэккэтигэр үлэлээннэр айан-тутан кэлбиттэрэ. Ону биһи бу билигин көрөбүт, кыра кырдьаҕас ветераннары, кинилэр комсомол салайыытынан бары биир киһи курдук санааланан айбыттарын-туппуттарын. Мин бэйэм кэммэр эмиэ комсомол тимир суол тутуутугар, дьону хомуйбутугар, бу эдэр ыччаты ыҥырбытыгар тутууга кырдьык бу наар атын дьонтон, атын сиртэн кэлбит дьоннор тутуохтара донтон биһи сахалар тоҕо ытыспытын элитэн мана олорон биэриэхтээхпитий диэн испириэми санаалаатыбыт. Аны оччолорго агитацията наһаа күүстээх этэ. Телевизорга холбоотоххуна эмиэ ол баамҥа кэлин диэн ыҥыраллар. Хаһыатар ыйдахына онно эмиэ баар, радио иһиттэхинэ эмиэ баар. Дьэ хайдах дойду быһа бараһырта хатабыллыһы диэн. Онно үлэлээбиттэн мин олох туох даҕаны куһаҕан ылбатаам, бэрээдэккэ үөрэммитим. Эдэргэ дылы оскуоланы бүтэрэн баран, суоппар үөрэ үөрэнэн бараммын ол тимир суолга үлэлээммин бу коллектив диэни билбитим. Корона соҕуруу фабрика заводтарга үлэлээбит дьоннору кытта үлэлээбитим. Мин хора Якутский комсомолец диэн бригада үлэлээбитим. Мин атын Ульяновскайтан, Смоленскайтан, Орел куораттан кэлбит нуучча уолаттарын кытта үлэлээбитим. Онон наоборот, аны дьолбунан ааҕынан ол интернациональнай бригада сылдьыбыппынан. Онон билигин да ол дьоннорум үчүгэйдик ханыыр буолуохтаахтар. Хаһан даҕаны этиһэн-охсуһан уонна атаҕастааһын диэни көрбөт этим. Онон биһиэхэ биһи бэйэбит кэммитигэр комсомол биһини ииппитэ. Онон баһыыбаларын биһиэхэ бэйэбит испитигэр эмиэ туора общество баар буоллар, түмсүү баар буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Соҕотох киһи ханна да тиийбэт. Баһыыбаларын. Спасибо, Владимир Николаевич. Эһиэхэ канал здоровьяны баҕарар. Екатерина Корякина туоруутугар, Захар Винокуров милуетыгар комсомол. Партия күннэнии үөрэҕин тарҕата комсомол иһэҕин кэккэҕин хаҥата эн түскэр көрөбүн бэсүтэ ордены эйиэхэ булабын олохпунан ылбын Корчагин кошевой албаннаҕаттара ыҥырар от сулус биһиэхэ буолтара эн атыҥ иһитэр Волгатын балыгыр холкуоска үттэрэр бурдугун тэһигэр. Бес көмүс орденым күлүмнүүр толбоно эдэр саас ылларым дьолунан толордо комсомол иһин тапталым отунан о бүгүн эйигин туойабын ырыанан. Спасибо вам. Комсомольскай патриотическай ырыалар конкурстарын дипломана вокальнай квартет уруутугар Эн баргын комсомол. Умайар төлөннөөх кыһаттан, уоскуйбат олохтоох ыччаттан, хотуйдуу үрдүккэ көтүппүт, күн дьолун үлэннэн көрдөрбүт. Эдэркээн састаҕын эрэллээх аргыһын, эн баргын бойобуой комсомол. Ханнык баҕарар үлэ салайааччыттан, кини тэрийэр маастарыстыбатыттан тутулуктаах. Тыа сирдэригэр босхоломмут комсомольскай секретардар чахчы даҕаны үлэҕэ бэриниилээх, тус бэйэлэрин олохторун күннэрин, дьылларын хаһан даҕаны аахсыбакка үлэлиир дьону-сэргэни сатаан түмэр, ыччат дьон өйүн-санаатын ис туругун көрөр, кини олоҕун эйгэтин чопчу билэр күннээҕи түбүгүн интэриэһин, үлэтин-хамнаһын сыаналыыр, бастыҥы олоххо киллэрэргэ дьулуһар дьон буолаллар. Бүгүн мин сыанаҕа ыҥырабын Максим Аммосов аатынан сопхуоска үлэлээбит комсомол секретэрдэрин Осипов Иннокентий Васильевиһы, Касьянов Владислав Гаврильевиһы, Жиркова Мария Васильевнаны, Аммосов Кир Егоровиһы, Карамзин Тихон Ильиһы, Тихонова Зырянова Антонина Петровнаны, Петрова Екатерина Спартаковнаны, Лукинова Александра Ивановнаны, Пестеряков Максим Юрьевиһы. Баһаалыста тахсаргытыгар көрдөһөбүн. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн комсомол аҕа сааһынан аҕа саастаах комсомолистары бэйэм үлэлээн кэммэр, үлэлээбит кэммэр биир саастыылаахтарбын уонна бу залга мустубут бары ыалдьыттары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарабын кинилэргэ бастаан туран доруобуйаны, үлэ үөһүгэр сылдьар дьоҥҥо үлэлэргэ ситиһиилэри, онтон оҕолорго үчүгэй үөрэҕи. Комсомол аҕыс сылын үбүлүөйүгэр анаан улууспут иһигэр комсомольскай ырыа конкурсун тэрээһиннээхтик ыытылынна. Бүгүн эһигини эҕэрдэлииллэр комсомольскай ырыа дипломаннара Доҕордоһуу ырыата. Ахсабарбаппытардын омук диэн атастарга үөрэбин. Арахсыбаппыт хара үрүҥ диэн илиибитин биэрэбин. Эдэр ыччат бары кэлин биһигинниин холбоһун. Күлүҥ онньон доҕордоһун, ким доҕордоох ол дьолун. Өрүмүрдэбэт өлөн сүрэхпит, күүс уох да бар биһиэхэ. Бигэ түмсэртэн күрэр күрэхпит, уон оччонон үлэҕэ. Эдэр ыччат бары кэлин, биһигинниин холбоһун. Күлүҥ онньон доҕордоһун, ким доҕордоох ол дьолун. Эдэр ыччаттар норуотугар эрэлин толоругун. Күнүм түспэтэх күндү чаҕылхай олоҕун оҥорсугун. Эдэр ыччат бары кэлин биһигинниин холбоһун. Күлүҥ онньон доҕордоһун, ким доҕордоох ол дьолун. Эдэр ыччат бары кэлин биһигинниин холбоһун. Күлүҥ онньон доҕордоһун, ким доҕордоох ол дьолун. Спасибо. Эҕэрдэ тылы көрдөһөбүн Потреб кооператив директорыттан Павлов Дмитрий Семеновичтан. Убастыбыллаах Хатырыгын нэһилиэгин олохтоохторо ыла олу тэҥэ комсомол ветераннара эһигини бүгүн бу Саха Республикатыгар комсомол аҕалан сыла Урсилар комсомол аҕалан сыла туолбутун үөрүүлээх күнүнэн эһигини бу көмөлөрүтүн эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Ол илики табаарыстар эппиттэрин курдук оттон комсомол элбэххэ ыччаты бэйэтин кэккэтигэр баар ыччаттары барытын үчүгэйгэ кэрэҕэ үөрэппитэ, ол атарбыта. Ол отон кэдьэк ити дойду үрдүгэр туох баар үлэҕэ туоха передовой өттүгэр сылдьарга үөрэппитэ. Онон мен бу путевканан үлэлээбит ытык кырдьаҕастарбын барыларын уонна барыларын эҕэрдэлиибин. Так уонна манна биһиги хаһаайыстыба холобура биһи хаһаайыстыбабытыгар тыа хаһаайыстыбатыгар туох путевканы саҕалаан баран онтон пенсияҕа тахсыбыт дьоннорго уонна оттон комсомол инники кэккэтигэр сылдьыбыт ыччаттарга туох бэлэх туттарарбын көҥүллээн. Так, бастатан туран убаастабыллаах Анастасия Харлампьевна, эһигини комсомол төрүттэмэтэх уһун сылынан Максим Амосов аатынан потребительскай кооператив аатыттан итинник эҕэрдэлиибит. Комсомол ыҥырыытынан тыа хаһаайыстыбатыгар тахсан сыралаах үлэҕитинэн үрдүк ситиһиилэри ыччат, ыччат инники кэккэтигэр сылдьыбыккытынан киэн туттабыт. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Ону кытта биһиги хаһаайыстыбабытыгар эмиэ өр сылларга үлэлээбит уонна комсомольскай путевканан саҕалаан баран биһиттэн пенсия тахсыбыт Ульяна Андреевнаны итигирдик эҕэрдэлиибит. Уонна туох Мирнай куоракка комсомольскай путевканан баран үлэлээн баран биһи хаһаайыстыбытыттан эмиэ туохха пенсия тахсыбытынан Егор Кириллович эбиэт ирдик итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэбит. Уонна биһиги билигин потребительскай кооперативпытыгар үлэлии сылдьаллар Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ Светлана Николаевна уонна Александр Семенович. Кинилэр бу бастакы комсомольскай ыҥырыылар баан тутуутугар барбыттара. Уонна бу кэнники кэлэннэр бу биһиги хаһаайыстыбабытыгар кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ону кинилэри итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэр. Уонна барыгытыгар өссө төгүл дьолу-соргуну уонна үтүө доруобуйаны. Спасибо, Бүгүҥҥү манна мустубут хас биирдии киһиэхэ комсомол кэрэ өйдөбүлү хаалларбыт комсомольскай эдэр саас кэминэн буолар. Сыанаҕа ыҥырабын араас сылларга путевканнан тахсан Хатырык, Маймаҕа, Түбэ Модут фермаларыгар үлэлээбит үөлээннээхтэрбитин, биир дойдулаахтарбытын ыччаттары. 60 сыллардаахха путевканан тахсыбыттары, 70 сыллардаахха, 80 уонна 90 сыллардаахтарга путевканан тахсыбыттар баар буллахытынан баһаалыста сыанаҕа таххаргытыгар көрдөөбүт. Тахсан иһэбит, тахсан иһэбит. Онно кэнниэр туран иһиэххитин сөп. Миэстэ диирбэтэҕин турарга тиийэр буоллубут. Бу миэхэ туох биэрдилэр? Юрий Петрович эҕэрдэ тылы көрдөһөн кыһыл кинискэтин миэхэ быраҕан ааста. Эҕэрдэ тылы көрдөһөбүн. Комсомольскай путевкатын кинискэтин тута сылдьар. Өссө бааллар да. Путевкалар баар буоллаххытына баалыста тахсан үөһэ олороргутугар. Күндү биир дойдулаахтарым, эһиги комсомол аҕа сааһын туолуутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бука барыгытыгар үчүгэй настроениены, доруобуйаны баҕарабын уонна үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини. Мин комсомолга киирбитим 6 сыллаахха, 6 сыллаахха, 5 сыллаахха, 5 9-ка, 5 8-ка манна сылдьыбытым. 6 сыллаахха Нам оройуонугар коммунальнай хонтуораны тэрийсэн бараммын, онно Маҥнай уу баһааччынан киирдим. Баанньыкка. Биһиги иккиэ буолан баар этибит, эдэр ыччаттар. Күҥҥэ 60-70 буочука ууну бүтүн оройуону уһуннарар этибит. Дьонтон биһиги маҥнай тэрилтэҕэ киирэрбитигэр үс ый устата испытательный срок биэрэллэрэ. Дьэ ол кэнниттэн иин приказ таһаараннар үлэҕэ ылаллар. Биһиги ол кыһын кыстааммыт иккиэ буолан Егоров Романныын Түбэ биир дойдулааҕым кыстааммыт уу баһан кыстааммыт оробуочайдааммыт кыстаабыппыт. Онтон бу маннык уу баһан киһи өр барыа суох бииргэскэ үлэннэн диэн туох эрэ киһи специальность булуон наада эбит диэн дьэ онтон биһиги саҕалааммыт комсомолга киирэн бараммыт биир сылы кыайбат буолан баран мин төрдүс разрядтаах полудник аатын ылбытым. Балтараа сыл буолан бараммын штукатур буолбутум төрдүс разрядтаах, бэһис разрядтаах полудник буолбутум. Онтон маляр буолбутум, столяр буолбутум. Итиннэ саамай кырата үһүс эрэсэрээттээх уонна төрдүс эрэсэрээттээх. Үрдүкү эрэсэрээттэр бэһис уонна алтыс сэттискэ тиийэ баар этилэр. Среднеленский оройуон буолан, биһиги Уһалланы кытта холбоһоммут улаатарбыт саҕана мин коммунальнай хонтуора комсомольскай тэрилтэтин секретарынан анаммытым. Среднеленский оройуон саҕана райкомол пленумун чилиэнинэн буолбутум уонна ыччат комсомольскай биригээдэтин биригэдьииринэн анаммытым уонна бүттүүн биригээдэннэн коммунистическай үлэ ударнигын аатын ылар иһин охсуспутум. Уонна биригээдэннэн 12 киһилээх ыччат комсомольскай биригээдэтин биригэдьииринэн ананан бараммын бука бары коммунистическай үлэ ударнигын аатын ылар иһин охсуспуппут уонна икки сыл охсуһуммут икки сылыгар икки сыл кэнниттэн бары коммунистическай үлэ ударниктары буолбуппут. Мин ити алта сылтан 65 сылга дылы арааһынай хара үлэни барытын үлэлээммин барыларытта барыларыгар специальность ыламмын разрядпын үрдэтэн төрдүс уонна бэһис разрядтаах ыччат комсомольскай бригадатын биригэдьиирэ буоламмын оройуоннай совет депутата буоламмын 1965 сыллаахха Никита Сергеевич Хрущев тыа хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатыгар тутууну сайыннарыахха, кэҥэтиэххэ диэн ыҥырыытыгар олоҕуран мин 1965 сыллаахха кулун тутар 24 күнүгэр комсомольскай путевканан аҕыс киһилээх биригээдэлэнэммин Омуһап сопхуоска биригэдьииринэн кэлбитим, тутуу биригэдьииринэн. Дьэ, онтон ылата мин оҕолор иһи болҕойон истин. Бу хатырык туох баар мас тутуутун бүтүннүүтүн бэйэм тутуһан, бэйэм туттаран, бу күн бүгүҥҥэ дылы кэлэммин пенсия таҕыстым быйыл. Оҕолорго эһиэхэ ыччаттарбар этэбин үлэ киһини оҥорор, үлэ үлэлээн киһи үлэттэн киһи киһи буолар. Билигин бу олохпут уларыйда эмискэ тосту. Инньэ гынан ыччаттар комсомол даҕаны туох даҕаны буолбатахтар быһыылаах билигин. Комсомол игин диэн олох ымнылынна, партия диэн олох эстибитэ ыраатта. Онон дьэ олорбор эһиэхэ бу ыччаттарбан этэбин, кытаатын, бу ыараханы тулуйа сатаан, бэйэҕит идэҕитин, дьоҕургутун булунун, бэйэҕит туспа толкуйдаах, бэйэҕит ис туох эрэ айар дьоҕурдаах буолуохтааххыт, ону туһанаатыахха наада. Уонна оттон бу эдэр ыччаттарга, үөрэнээччилэргэ баҕарабын, дьэ, самое главное үөрэх, үөрэҕи кытаатын, чэ, тигирди уонна туу үһэр бээдиэхпиний. Байыбаларым, бу бааллар ыарахан сүөһү үлэтигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит киэн туттар дьоммут, ыччаттар. Кинилэр ортолоругар үлэ ударниктара, чемпионнара, бастыҥнара, маяктара бааллар. Эһигини эҕэрдэлиир комсомол ауһан сылынан Яна Егоровна Корякина. Путевкалар ааттарыттан. Мары эппитим курдук биһиги Нам автоскуолатын бүтэрэн оройуон киинин кыргыттара буоламмыт түөрт кыыс кэлбиппит. Намҥа сылдьаммыт оттон ынах диэнтэн куота сылдьар кыргыттар этибит. Манна Маймаҕа бригадиринэн Собакин Николай Филиппович үлэлээбит этэ. Онно бу Маймаҕа бригадтыгар хотонноругар доярка тиийбэккэ оскуола оҕолоро ыыһыдьаллар диэн көрдөһөн ааттаан райкомолга тиийбит этэ. Ону биһи түөрт киһи булан аҕаланнар райкомолга ыҥыран ыланнар кэпсэттилэр. Уонна сэтинньи ыйга быһылаата маҕаһыыҥҥа таһаҕаһын тиэйэн бараннар үрдүгэр биһи матырааспытын тиэйэн барабытын бэйэбитин тиэйэн бараннар Маймаҕаҕа аҕаллылар. Аҕаланнар Маймаҕа ити маҕаһыын аттыгар билин котельнай турар ол аттыгар балаҕан баар этэ. Онно түһэрдилэр. Биһи дьэ бастаан ирдэбил бөҕө сыантыр дьоно кыргыттары буоларбытынан телевизор наада, спортзал наада, кулууп наада диэчитэ ирдэбилбитин туруордубут. Барыта баар буолуо диэн иһэр. Ньукуус диэн ааттыыр этибит, бригадирбит. Онтон ол Маймаҕа кэлэн бараммыт биһи ол телевизорга да наадыйбаппыт, саҕага да наадыйбаппыт. Кулуубу барытын бэйэбит бас билэммит ол саҕана сэбиэдиссэй уох быһыылаата. Бу Виктория Викторовна Лааһайым баалар этэ. Бэйэбит дьаһайаммыт, бэйэбит сынньалаҥнары тэрийэммит, концерт иһин туруораммыт манна фестивальга хатырык үрдүнэн улахан соперниктар буола сылдьыбыппыт. Арааһа учууталлар кэнниттэн иккис буолбуппут этэ хайдаатар дуо. Ол саҕана совхоз Модут Аппааныга тиийэ этэ. Түбэттэн Аппааны тиийэ барда Омуһах совхоз этэ. Ону туох оройуонный фестивальга самосвалынан Модуттан кэлэннэр Маймаҕалы хатырыктары тиэйэннэр Модукка илдьэн репетициялииллэр этэ. Оннук тиэстэммит репетициялэнэммит кыргыттарым миэнин күлүллэр, мин үҥкүлээбэппин, хуорга турабын уонна наар иистэнэн тахар этим. Кыргыттарым таһаастарын тигэн. Оннук репетициялэнэммит Омуоһап совхоз ол на фестивальга ол саҕана оройуон этэ буоллаайы. Оройуоҥҥа бастакы миэстэни ылан түүннэри эмиэ ол самосвалбытыгар тиэллэн ыллаан-туойан Иннокентий Васильевич ол саҕана комском этэ ыллаан-туойан кэлбиппит онно дьэ хайыһары туох да тардан испиппит наһаа өйдүүбүн. Арааһа иһиттэн буолуо биһиги оттон оройуон кыргыттара диэн манна кырдьык тыаларга тэҥнээтэххэ хотон индияны билбэтэх үлэ-хамнас ыарахан үлэни билбэтэх дьоннор биһи бу манна кэлэммит наставниктарбыт көмөлөрүнэн Мария Николаевна Жиркова көмөтүнэн Анисия Николаевна Слепцова, Петр Игнатьевич Слепцов биһиэхэ сүбэ-ама буоланнар ас да бэрсэллэр этэ. Бултаан кэллэхтэринэ нэһилиэк дьонноро кустарыттан, куобахтарыттан бэрсэннэр оннук аһаан сиэн, аһатан сиэтэн үлэҕэ ыарахан үлэни кыайарга үөрэппиттэрэ. Ол иһин да буолуо биһиги үксүбүт бары үлэни, үлэни сыаналыыр дьон буолан үрдүк үөрэххэ киирэммит бары оттон үлэһит буоллубут. Билэргит буола Зинаида Кириллина райкома секретарынан үлэлээбитэ. Зинаида Харлампия, Октябрина Харлампия билигин вет лаборатория дириэктэрэ уонна Антонина Дьячковская билин эмиэ ЯГУ-ну сельхоз факультеты бүтэрэн үлэлии сылдьар. Итирдик биэни кытта өссө Аппааны оскуолатын бүтэрбит кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Оннуттан маймаҕалар билигин маймаҕалар диэн ааттыыбыт, путевкалар диэн ааттанабыт. Биһигини билин да үчүгэйдик саныыллар, син сөп дөрүн-дөрүн кэлэммит мунньустан наставниктар тиийин кытта көрсүһээччибит. Дьэ ити курдук бу мин манна биир да сыл үлэлээбитим, биир сыл да буолларбын олоҕум биир кэриэ түгэнэ дии саныыбын. Ол иһин буолуо арааһа учуутал буолан бараммын мин оҕолорбун бэйэм аттан Нам орто оскуолатыгар үлэлии сылдьаммын кылааһым оҕолорун совхозка таһаара сатыыр этим. Каникул бириэмэтигэр кэлэммит биһиги бу именно Маймаҕа кэлэбит, кэлэммит хотон хаарын түһэрэбит, дояркаларга көмөлөһөбүт, кылааһынан кэлэн биир өттүнэн итирдик үлэҕэ оҕолору үөрэтэр сыллаатым, иккиһинэн буоллаҕына 11 кылааһы оттон выпускной тэриллэрин иһи бары билэҕит, выпускной бүтэр хаччы өлөрөр эбит. Оннук гынаммыт биһи хотон хаарын түһэрэммит 300. Үс мөһөөх сокку мөһөөх буолла Онон сыалай 18 оҕо онунан сыалай выпускной биэчэрин ыытан турабыт. Оннук мин икки ду үстү кылааһы таһаарбытым. Уонна сайын аайы бастаан Модутка кэлэммит икки сыл оҕолор илдьэ кэлэн лааҕыр тэрийэн дояркаларга үлэлэппитим. Онтон Маймаҕаҕа кэлэн оннук аҕа 90 сылларга дылы кэлэн үлэлии иһиллибиттэрэ бу сопхуос ыһыллыар дылы. Ол иһин буоллаҕына ону оттон сөбүнэн ааҕаннар буолуо миигин бу ветеран курдук мэдээллээх дииргит буолуо бу комсомол киин комитета маннык молодой гвардеец диэн пятилетки диэн уонна бу лучший учитель комсомолец диэн знагынан наградалаабыта. Онтон мин адьас диэн туттан бу бырааһынньыктан бырааһынньыкка көтөбүн. Оттон бэстибин билэргэ буола былырын омуһап сүүс сылыгар анаан бэбит знаактара. Так, ону ити эһиэхэ саҥа көрөр дьоҥҥо ити билиһиннэрэ мин кэпсээтим, дамнар билэллэр. Так, бу онон сибээстэн эһигини буку барыгытын бу бииргэ үлэлэспит комсомолистарбын аҕа саастаах кинилэр бачыымнарын биһи өйөөн тахсыбыт буолабыт аҕа саастаах комсомолистарбыт биһи билигин бииргэ үлэлииллэр учууталларбын кинилэр эмиэ комсомолга үлэлээбиттэрэ буку барыгытын бу үөрүүлээх өрөгөйдөөх диэ урукку эбитэ буоллар дөссө улахан өрөгөй бырааһынньык буолуо этэ эһигини эҕэрдэлиибин баҕарабын куруутун комсомольскай аҕа саастаах комсомольскай санааҕытын төлөҥҥүтүн ыһыктыман эдэр ыччаттары иитэргэ сөпкө сөп сөптөөх хайысханан ыытарга үлэлэһиҥ үөрэнээччилэр оттон биллэн турар эһинникигит эһиги олоххут иннигэр үөрэххитигэр ситиһиини баҕарабын бука бары доруобай буолун айбалар Баһыыбаларын. Өссө төгүл бука барыгытын комсомол аҕуһан сылынан эҕэрдэлээн туран, бука барыгытын аан дойду ыччатын сүрэҕэ диэн ырыаны ыллыыргытыгар көрдөөбүн. Ырыаны таһараллар Екатерина Корякина, Мария Заровняева. Аан дойду ыччатын сүрэҕэ Укара күөлүгэр бигийэн Аан дойду аатыгын суругуна Укара күөлүгэр силлиэрэ Аан дойду аатыгын лаҕата Байыбаларын манан бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт чааһа бүтэр. Билигин аҕыйах мүнүүтэннэн Хомойуох иһин элбэх биричиинэнэн Модут уонна Түбэй хамаандата кыайан кэлбэтэ. Онон эһиэхэ Хатырык нэһилиэгин Төлөн Тэрэм. Бүгүҥҥү куонкуруспут сураҕа санаатын, оонньуута уостубатын силигэ ситтин диэн туран, Хатырык хамаандатын сценаҕа ыҥырабыт. Көрсүҥ Хатырык хамаандатын. Хоммут уоспутун хоҥнороммут, өрөөбүт уоспутун өһүлэммит, Хатырык хамаандатын айхаллаатахпыт, эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Эҕэрдэ тылы биэрэллэр Светлана Дьяконова, Туяра Корякина. Күндү дьоммутун өссө төгүл комсомол 60 сылын юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу! Потребительскай коллектива. Күрэхтэһиибит түөрт түһүмэҕинэн барыаҕа. Бастакы түһүмэҕэ хамаанда эҕэрдэтэ, девиһэ, аата уонна эмблемэтэ сыаналаныаҕа. Көрсүҥ Хатыры хамаандатын. Товарищ комсомолецтар, кыһыл знамя киирэрин атаххытыгар туран эрэн көрсөргүтүгэр знамяны киллэрин! Кытаанах санаалаах Эрэннэр буолабыт! Дьол-соргу да доҕордоох Эрэннэр буолабыт! Олоххо дьулуурдаах Тэрэннэр буолабыт! Көр, күлүү аргыстаах Тэрэннэр буолабыт! Төлөннөр буоламмыт Эҕэрдэ этэбит! Төлөннөр буоламмыт Уруйдуу кыайабыт! Уруй буоллун эһиэхэ Күндү доҕоттор! Айхал буоллун эһиэхэ Албан ааттаах комсомол! Биһиги ааппыт! Төлөннөр! Биһиги девизпит! Эрэллээх доҕорбут сүрэхпит төлөнө! Өрүүтүн бу курдук кытыаста Эйэҕэ бүгүн мандат атыыламмыт буолуохтаах. Билигин лотерея. Отчуттар иһэллэр иһэллэр түргэнник оҥорон Хайа, сен отчуттар кэлбит олорон. Чэрэ күндү отчуттар кэллилэр Чугаһаан бүгүн биһиги комсомольский биригээдэбит эһиэхэҕэ күндү отчуттар кэнсиэрдии ыллыы туойа күүс күтүөр күүс эбэтэллит. Эһиэхэ кэлэллилэр төлөннөр. Көрсүн сыана. Күндү отчут, күннээҕи нуормаҕын толорбокко эрэ ходуһаттан тахсыба. Оттон мэйин дьиэбити ала сүрэҕэрион эрэҕиннэн кэбиспитин онно ким да олорбот. Оо, үчүгэйин охсуллубут от сыта оҕус сиэтэр от охсор оҕо саспыт саҥатан охсуллубут от сыта. Сүөһү иититин үлэһиттэрэ аһылык программатын олоххо киллэриигэ бары күүспүтүн түмэн үлэлиэҕин, былааны толоруоҕайын, иһиэхэ күрүн үргэни толорон эппэтээччилэргэ ыллыыллар Катя, Маша. Илэ дьонум доҕотторум, бэс бэһиэлэй көмүллэрим, бүгүн тэриннин даҕаны, бүттэлиилэ күргүнүгэр, кэрэ хайда курдук кэрэ кэрэ күнэгэр, мичилиэ тураллар, кэрэ хайда курдук кэрэ кэрэ күнэгэр, мичилиэ тураллар. Биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар саамай бастакы көлүнэ буолаллар комсомолецтар. Күндү комсомолецтарга анаан ыллыыр Катя! Дуня холкуос чилиэнэ, кини биһиэнэ, эй, Дуня, Дуня кыыс, комсомолка Дуня кыыс, эй, Дуня, Дуня кыыс, комсомолка Дуня кыыс. Арыгылааһын дисциплина сатарыытын үлэ тохтуутун аргыһа, арыгылааһын алдьархай аргыһа, арыгыны быраҕыҥ! Арыгы олох олох сыраҕын, кылган ытык көмүлэлэр. Арыгыбыт оннугар кимиһин анаһыгын, чэбдик олох туһугар бары бүтүн ылсыаҕын. Ити курдук арыгыны олох санаан да көрбөт туһугар, бары чэгиэн чэбдик буолурбут туһугар успуордунан уонна физкультуранан дьарыктаныахайын гимнастическай өтүүт! Билиҥҥи курдук үлэ-хамнас барыта сүрдээх үчүгэйдик барарыттан барарыттан тутулуктаах. Ол курдук биһиги бүгүн агит бригадабытыгар өссө даҕаны кэнэҕэтин өссө кэлиэхпит. Билигин биһиги эһиэхэ үтүө үлэһиттэргэ анаан үлэ туһунан ырыа. Төннө, көрсүн! Үлэ айар сирдин, бары кэрэ дьиктини, Кини сырдык өрүтүн, кини бары кэрэтин, туругурда туругун, улуутутур үлэтин, эҕэрдэни туойуоҕун, хорсун үлэ киһитин. Туругурда туругун, улуутутун үлэтин, эҕэрдэни туойуоҕун, хорсун үлэ киһитин. Аныгыскы көрсүөххэ күндү отчуттар, эһиги бүгүн көрдүгүт төлөннөр агит бригаданы. Комсомол хас Ленин орденнааҕый? Алта. Саха, саха бырааһынньыга? Ыһыах. Саха утаҕа? Кымыс. Ыһыаҕы аһар ырыа? Тойук. Олоҥхо. Тойук. Максим Кирович Амосов кыыһа Яна ханна төрөөбүтэй? Куоракка. Москваҕа. Кэбээйи улууһун центра? Кэбээйи улууһун центра. Суох. Билбэт эбитэ. Оҕо сурунаала? Чуранчик, Мурзилка, Веселая картинка. Яна Максимовна кэргэнин фамилията? Оны билбэт дальше. Максим Кирович Амосов аатынан совхоз хаһан тэриллибитэй? 71. Сахаттан бастакы комсомол кимий? Амоһап. Чаҕылхай Чаҕылхан толору аата. Илья Винокуров. Хатырык орто оскуолатыгар Максим Кирович Амосов аата хаһан иҥэриллибитэй? Тоҕуон быйыл былырыын 92. Минута. Көрсүн ытыс тыаһынан комсомол саҕалатааҕы муоданы. Биһиги бастакы мадьыаппыт сороковые роковые. Биһиги маннык таҥастаах комсомольцтарбыт байыаннай кэмҥэ мэлдьи кэтэллэрэ уонна кинилэр кинилэртэн биһиги киэн туттарбыт. Байыаннай таҥас уһуннук этиллибикэттэн биэҕэни сылларга деловой соҕустук биһиги дьэ юбка куопса кэтэр буолбуппут. Бу кэнниттэн автобус сылларга дьахталлар бүрүүкэ кэлэн киирэн барбыттара. Эһээттэн талияттан кэҥээн киирэр бүрүүкэлэр бары эдэр кыргыттар кэтэр буолбуттара саппыджаактарын таһынан куопталарын саҕатан таһаараллара. Бу моделбытын биһиги ааттыыбыт айар-тутар үлэ күүс диэн. Манныгы кэтэн биһиги комсомолецтары БАМ-ҥа, Беркакитка, Мирнэйгэ үлэлээбиттэрэ. Аҕыһын сылларга деловой ол гынан баран сүрдээх үчүгэй брючнай көстүүмнэри кэтэллэрэ уонна комсомол бары тэрилтэлэригэр үлэлииллэрэ. Комсомол сыллардааҕы моделлары. Этиэхтэрэ. Манна эһиги дьүлгүтүгэр таһаарабын этии чаҕылхай, сытыы уонна чуолкай буолан. Биһиги биир дойдулаахпыт Павел Сыроватскай эдэр сааска таһаарбыт юмордарыттан Муор-туор сылдьааччылар бары сүбэлэһэн бараммыт Минута. Майгыннаттылар, арыгыта суох сатаммат курдуктар. Сөп иккис туох. Күн-дьыл ааһар. Күн-дьыл ааһар, харчы суох да суох. Күн-дьыл ааһар, көлүөнэни көлүөнэ солбуйар. Сөп. Көрбүккүт курдук хамаанда бары түһүмэхтэргэ сүрдээх үчүгэйдик, активнайдык кытыннылар. Онтон күрэхтэһиигэ саамай главное тугуй? Ыттыы. Манан биһиги комсомол аҕа сылыгар аналлаах бүгүҥҥү конкурспут бүтэр. Кэлэн активнай кыттыыны ылбыттарын иһин улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна